sakit, tapi dia tahu injek yang diberikan itu adalah akan membawa kebaikan, kesembuhan. Tak apa injek pagi. Sebab apa? Akibat daripada injection itu yang diharapkan. Sama juga orang yang beriman ketika dicabut ruhnya, sakit itu ruh, tubuh badan itu. Baginda Rasulullah bersabda, Allahumma hawin alayya fi sakaratil maut. Ya Allah, ringankan ke atas aku pedihnya sakarat al-maut. Macam mana pedihnya sakaratul maut? Tentunya kita tak dapat menggambarkan secara hakikatnya, sebab perkara yang boleh dirasa di dalam susahnya diungkapkan. Kalau saya minum sesuatu manis atau rasanya pahit atau masam, macam mana kita nak gambarkan? Yang manis atau yang manis sangat atau yang setengah manis? Kalau itu manis lebih, kita akan manis sangat atau manis betul. Kalau manisnya biasa, manis. Kalau kurang manis, kurang manis. Tapi nak dapatkan real yang manisnya macam mana, kurang manis macam mana, manis sangat macam mana, tak boleh kalau sebelum kita merasa itu. Sama juga pahit, sama juga dengan yang lain, dan sama juga dengan pedihnya sakaratul al-maut. Tapi diberikan perumpamaan, macam mana itu sakaratul maut. Ini ruh ketika dimasukkan dalam tubuh badan, dia akan menyatu dengan semua organ bahagian dalam, termasuk pada setiap jari-jari kita. Al-Imam Al-Qurtubi meriwayatkan dalam kitab Tadhkiratul Mauta tentang peringatan kematian, satu riwayat yang memberitahukan bagaimana al-ruh itu keluar daripada jasad. Dia umpama keluarnya atau terpisahnya ruh yang merupakan satu perkara yang halus, tetapi menyatu dengan seluruh setiap sel yang ada dalam tubuh badan ini, sehingga antara jari-jari kaki satu dengan yang lain itu mengucapkan selamat tinggal kepada yang lain. Kalau daripada jari kelingking dulu yang keluar, dia ucapkan ma'assalamah kepada yang sebelahnya sini, goodbye. Yang sini pun jangan goodbye kepada yang sini, terus sampai kepada jari yang lain, naik ke atas ke buku lali sampai ke betis. Itu pun setiap yang lekat pada bahagian organ dalam akan terpisah. Ka'bul Ahbar meriwayatkan ar-ruh itu bila mana keluar pedihnya sakaratul maut, umpama satu batang kayu yang mempunyai duri dimasukkan ke dalam tubuh badan manusia, lalu dicabut sekaligus, dan akan lekat apa yang lekat pada duri kayu itu, dan akan terputus apa yang terputus. Ini gambaran, bukan realiti. Realitinya akan dirasa kepada setiap orang yang akan berpisah rohnya daripada jasadnya. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa, Allah tidak katakan setiap yang bernyawa pasti mati. Tidak. Akan merasai kematian. Merasai di situ, kalau dikatakan setiap yang bernyawa mati mungkin masih oke. Tapi merasakan kematian, yakni proses kematian, itu yang dimaksudkan adalah sakaratul al-maut. Hada berkenaan dengan sakaratul al-maut. Seseorang yang berada dalam keadaan sakaratul maut, kata baginda Rasulullah, idza qubidha ar-ruh tabi'ahu al-basar. Kalau ruh itu dicabut, akan diikuti kemana perginya ruh oleh mata. Macam mana diikuti oleh mata? Yakni mata dalam keadaan terbuka. Orang tak boleh salah tafsir kalau orang mati dalam keadaan matanya terbuka, ini mati su'ul khatimah. Tak, itu proses wajar, lumrah, bukan di film. Kalau di film okeylah, plot mati habis sudah, tapi dia hidup balik lepas tu. Tapi yang realiti hakikatnya adalah kebanyakan orang itu meninggal dunia kalau dicabut rohnya adalah dalam keadaan mata terbuka, walaupun tak selalunya mata terbuka. Tapi hikmah kenapa mata itu terbuka adalah orang yang dicabut rohnya itu
sudah mengetahui di mana tempatnya di barzakh ataupun di akhirat, bermula daripada ruh akan berpisah daripada jasadnya itu. Oleh karena demikian Nabi bersabda, idza qubidar ruh, kalau ruh itu dicabut, tabi'ahu, akan diikuti kemana perginya ruh, al-basar, oleh mata. Mata ketika, karena last kali yang akan terpisah daripada anggota tubuh badan ini, terakhir sekali adalah mata dan otak habis. Mata ini terakhir untuk dapat melihat. Ruh akan nampak nyata depan matanya. Orang berada dalam keadaan sakaratul maut akan nampak perkara-perkara yang dia tidak nampak ketika masih berada dalam alam dunia. Itu sakaratul maut, dia sempadan alam dunia dan alam barzakh. Dia boleh nampak kedua-duanya dalam samar-samar. Dalam keduanya, dalam dunia boleh nampak siapa yang ada di sekelilingnya, boleh dengar kalau ditalkinkan la ilaha illallah sebab masih berada di dunia. Dia boleh nampak kepada alam barzakh daripada segi tempat di mana dia akan ditempatkan. Oleh hadza ba'du salihin ketika ditalkinkan akan talqin la ilaha illallah, dia menjawab, saya sudah melihat buku catatan saya sudah nak dilipat, khatam, tunggu sikit saja dah keluar ruh ini. Karena mungkin ada perkara-perkara yang dilakukan sebelum meninggal dunia. Qala Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam madhab Ahlus Sunnah wal Jamaah yang keempat, anak murid Imam Syafi'i, ketika sakit dan sakitnya itu beliau meninggal dunia, maka ditalkinkan oleh anak muridnya atau ahli keluarganya, maka dia mengatakan tidak. Anak muridnya hairan semua, macam mana imam madhab, imam besar, ditalkinkan la ilaha illallah, tidak mengucap. Lepas itu dia pengsan. Tak lama dia sedar balik. Dia bertanya, aku ada kata sesuatu ke sebentar tadi? Kata anak muridnya, da imam, na'am ya imam, kami talkinkan kau la ilaha illallah. Kau menjawab tidak. Kata beliau, saya tak bercakap dengan kamu, saya nampak iblis menzahirkan, dan dia mengatakan, futtani ya Ahmad, futtani ya Ahmad, wahai Ahmad, engkau telah berjaya terlepas daripada tipu daya aku. Kata Ahmad bin Hanbal mengatakan, tidak, saya masih belum merasa selamat daripada tipu daya engkau selagi ruh masih ada dalam jasad ini. Kenapa? Iblis nakkan Imam Ahmad bin Hanbal merasa happy, berjaya, riak, karena berjaya mengalahkan tipu daya iblis sehingga mati dalam keadaan riak. Itu yang iblis nak. Imam Ahmad mengatakan, tak, belum selamat aku daripada engkau. Supaya apa? Supaya tetap melihat iblis adalah orang yang masih merupakan ancaman walaupun dalam keadaan sakaratul maut. Iblis tak pernah tinggalkan seseorang walaupun dalam keadaan sakaratul maut. Oleh sebab itu, kenapa orang kalau sakit, dan khususnya sakit tenat, jangan dibiarkan seorang-seorang baca Quran di sampingnya. Bila mana buka mata, talkinkan la ilaha illallah, walaupun tidak mengucap tak apa, mungkin mengucap dalam hati, yang penting ada orang yang jaga. Jangan dibiarkan macam tu. Dia terancam dengan berbagai macam dugaan, penghujungnya itu yang menentukan dia itu baik atau tidak setelah itu. Faham tu? Ini keadaan pun tak dilepaskan oleh iblis untuk mengganggu. Tapi orang yang bertakwa, orang yang beriman, mendapat keistimewaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala ketika ruh itu dicabut. Walaupun sakit, tetapi sakitnya itu adalah umpama ubat yang pahit tapi untuk mendapatkan sembuh. Injection yang sakit untuk mendapatkan sihat. Ruh ketika dicabut, walaupun sakit, dirinya sedar setelah diperdengarkan oleh malaikat, salamun alaikum, salam sejahtera untuk kamu, selamat untuk kamu, tenang kamu, jangan risau kamu. Maka ruh yang keluar walaupun sakit, tapi dirinya itu mampu menahannya ataupun mampu mengawalnya, sebab dia yakin akan pergi ke tempat yang lebih baik. Umpama ubat atau umpama injection yang sakit tadi untuk mendapatkan kesembuhan.
Dalam beberapa riwayat dinyatakan kalau orang meninggal dunia itu mendapat keistimewaan khusus dari Allah Subhanahu wa taala, maka keluarnya ruh daripada tubuh badan ini umpama orang menarik rambut daripada tumpukan tepung. Macam itu. Mudah. Khususnya ruh para syuhada. Faham tu. Semoga Allah kasih dengar kita punya telinga ini dengan kata-kata malaikat ini ketika ajal datang kepada kita. Alladzina tatawaffahumul malaikah, yaitu orang-orang bertakwa adalah orang-orang yang dimatikan, yang diwafatkan oleh para malaikat. Malaikat pencabut ruh adalah namanya malakul al-maut. Malakul maut ini mempunyai banyak malaikat yang bertugas bersama dengannya, sehingga malaikat-malaikat petugas di bawah jagaan malaikat maut bertugas untuk mencabut ruh-ruh orang lain juga sesuai dengan perintah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Malaikat maut sudah punya ada list, termasuk nama saya dan semua yang hadir di sini ada dalam list malaikat maut. Tinggal tunggu giliran bila nak datang kepada siapa dulu, Allahu a'lam. Tak ada yang tahu. Kalau datang seorang di majlisnya Nabi Sulaiman, masa dalam perbincangan, lepas tu ada datang satu orang duduk di sebelah Nabi Sulaiman. Orang ini datang memberikan pandangan tajam kepada salah seorang yang hadir dalam majlisnya Nabi Sulaiman. Lain macam pandangannya. Orang yang dipandang itu pun merasa hairan, kenapa dia terlalu fokus pandangannya kepada aku dan lain macam pandangannya. Kemudian setelah majlis itu selesai, orang yang dipandang itu datang kepada Nabi Sulaiman dan memberitahukan, wahai Sulaiman, ya Allah, orang sebelah kamu dia memandang aku lain macam. Kata Nabi Sulaiman, kamu tahu siapa dia? Dia menjawab, saya tak tahu. Itu malaikat maut. Ditengok malaikat maut ini, apalagi kalau bukan kata orang itu mengatakan, ya Nabi Allah Sulaiman, saya takut dibawa oleh malaikat maut mati. Baik engkau bawa saya dengan angin yang dengan angin itu tenteranya Nabi Sulaiman, bawa ke tempat lain, bagi jauh yang dekat dengan malaikat maut. Nabi Sulaiman kata okey, dihantarkan dengan angin, bawa ke tempat yang jauh. Di situ dah ditunggu malaikat maut di sana. Dicabut di situ. Lepas cabut, malaikat maut datang balik pergi Nabi Sulaiman. Jumpa balik dengan Nabi Sulaiman. Bagi malaikat maut itu, kalau kepada para anbiya terkadang datang berziarah, tapi tidak kepada saya dan kepada yang lain. Dia tak assalamualaikum pun kalau datang. Kepada para anbiya, dia assalamualaikum. Malaikat Nabi itu akan tanya dulu, kau datang nak cabut atau datang nak berziarah. Dengan para anbiya khas, sebab mereka adalah orang-orang yang takwanya full, imannya full. Kita tak nampak pun kepada malaikat. Kalau kata malaikat, oh ya Nabi Allah, saya datang setelah mencabut ruh orang yang tadi hadir dalam majlis bersama dengan engkau. Saya dihantar untuk mencabut ruh orang itu, tapi dalam list yang saya ada, dia dicabut bukan di sini, tapi di tempat yang kau hantar tadi itu. Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Allah berfirman, tak seorang pun tahu apa yang akan didapat olehnya daripada rezeki pada hari esok. Apa yang dapat Allah. Demikian juga tak ada orang pun yang tahu di mana dia akan wafat. Itu rahasia ajal dan rahasia tempat di mana kita akan mati. Hanya Allah Subhanahu wa taala yang tahu, dan sebaik-baik seorang itu meninggal dunia adalah di tempat yang dimuliakan oleh Allah seperti Mekah dan juga Al-Madinah atau Al-Baitul Al-Maqdis. Alladzina tatawaffahumul malaikatu thayyibin. Mereka yang bertakwa adalah orang-orang dimatikan oleh para malaikat thayyibin, dalam keadaan baik. Subhanallah. Ini dalam keadaan baik bermakna tetap ada sakaratul maut.
Hanya sakaratul maut itu ringan bagi orang yang bertakwa, berbeza dengan sakaratul maut yang akan dirasakan kesakitannya oleh orang-orang yang tidak beriman kepada Allah. Yaqulun, mereka malaikat itu akan mengatakan kepada orang yang sakit itu, yang sedang nazak itu, yang nak dicabut ruhnya, salamun alaikum. Salam itu artinya adalah keselamatan. Keselamatan itu adalah satu jaminan atau satu motivasi, suntikan semangat kepada orang yang kalau diucap salam dia pasti akan merasakan salam, yakni keselamatan itu. Kita memahami salam, orang kalau sebut assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh artinya saya jamin keselamatan kamu daripada bahaya saya. Itu arti salam kepada orang yang mengucap salam. Orang yang menjawab salam juga mengembalikan jaminan keselamatan daripada orang yang disalami kepada orang yang menyalami, untuk tidak ada perkara buruk akan dilakukan oleh orang yang diberi salam kepada yang memberi salam. Jadi ia bukan hanya sekedar lafaz keluar daripada mulut, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, lepas tu maki hawa, baru saja salam. Bukankah kita mengucap salam itu, saya jamin keselamatan awak daripada bahaya saya, mulut saya daripada mata saya memandang hina kepada orang yang disalami, daripada telinga untuk mendengarkan perkara buruk daripada orang yang kita salami, daripada tangan untuk melakukan perkara buruk daripada orang yang kita salami. Itu arti kita ucap salam kepada orang lain, orang itu selamat daripada buruk perangai kita. Yang disalami pun sama, itu makna salam. Faham tu? Walihada Sayyiduna Imam Syafi'i ketika dituhmah oleh beberapa golongan kalau beliau termasuk pemberontak di zaman Harun al-Rashid, maka Imam Syafi'i diikat dengan gari di tangannya, rantai sampai ke kakinya, daripada Yaman sampai ke Baghdad, daripada Yaman sampai kepada Baghdad, untuk berjumpa dengan Harun al-Rashid. Ramai orang-orang yang dituhmah, yang terlibat tuhmahan itu sebagai pemberontak kepada Harun al-Rashid, yang ditangkap dan dihukum. Ketika tiba giliran Imam Syafi'i untuk berhadapan dengan Harun al-Rashid, Imam Syafi'i mengatakan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Amirul Muminin. Harun al-Rashid menjawab, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Imam Syafi'i mengatakan, ya Amirul Mukminin, saya sudah mendapatkan jaminan daripada Tuhan akan keselamatan saya setelah Tuhan jawab salam kepada saya. Harun al-Rashid tak terpikir pun menjawab salam tu nak bagi jaminan, sebab dah kebiasaan ada orang salam kita jawab salam. Kebanyakan juga orang salam pun tak menghayati makna salam kepada orang yang disalami. Tapi dah oleh kerana sebagai keterbiasaan yang dilakukan oleh kaum muslimin dalam salam-salam saja, kadang pun salamnya pun tak betul. Apa itu? Apa salam orang kalau nak salam tu? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum itu bukan salam, tak ada arti makna salam pada assalamualaikum. Assalamualaikum baru itu betul. Ini bahasa salam, bahasa Arab, bahasanya Rasulullah. Jangan dengan sebab kita punya mulut ini bukan orang Arab atau berbahasa Melayu, kita ubah cara salam yang merupakan adab syarak dengan cara sebutan kita yang tidak berbahasa Arab. Tidak. Supaya kita ikutkan lidah kita dengan bahasa syarak. Bukan ikutkan bahasa syarak dengan ikut kita punya selesa lidah untuk nak mengucap. Selepas ini perbetul. Bila mana nak mengucap salam, assalamualaikum. Nak menjawab salam pun, waalaikumsalam.
SMS juga kadang askum. Baik. Al-Imam Syafi'i ketika mengucapkan demikian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dijawab oleh Harun ar-Rasyid. Imam Syafi'i mengambil peluang, mengambil kesempatan. Wahai Amirul Mukminin, engkau jawab salam saya, itu adalah satu jaminan yang saya dapat daripada engkau, keselamatan, karena engkau menjawab salam saya, yang arti salam itu keselamatan untuk saya. Kata Harun ar-Rasyid yang tak terfikir akan makna itu, tercengang mendengar jawaban Al-Imam Syafi'i. Maka ditanya, siapa kamu? Diberitahukan Muhammad bin Idris Syafi'i, panjang lebar kisahnya. Walhasil diberitahukan kalau tuhmah yang dituhmahkan itu ternyata benar, palsu. Dan di situ ada beberapa ulama yang hadir dalam meeting itu daripada anak murid Imam Abu Hanifah yang membela kepada Imam Syafi'i, yang pada akhirnya Harun ar-Rasyid yang awalnya nak menghukum datang meminta nasihat kepada Imam Syafi'i. Imam Syafi'i selamat disebabkan Assalamualaikum. Faham dong? Itu makna salam. Kalau arti salam itu adalah keselamatan, malaikat ketika mengucapkan salam kepada orang dicabut rohnya, Salamun alaikum, keselamatan untuk kamu, jangan risau, ditenangkan. Kita kalau dalam keadaan susah ada orang kasih tenang, happy kita. Semangat itu bangkit balik. Diberikan suntikan semangat itu kita merasa kita tidak keseorangan. Lebih-lebih lagi kalau yang memberikan jaminan kepada dia orang yang memang hebat, orang yang memang katanya sesuai dengan perbuatannya. Apatah lagi kalau mengatakan malaikat yang tak pernah berdusta, yang tak pernah bercakap kosong, yang tak pernah cakapnya itu adalah hanya sekedar hiburan sahaja, tak ada realitinya. Itu kalau malaikat kata kepada orang yang sedang dicabut ruhnya, Salamun alaikum, maknanya jaminan keselamatan akan didapat oleh kamu. Faham tum? Salamun alaikum, udkhulul jannata, masuklah kamu syurga. Ya salam, dia baru ruhnya nak keluar, masih sakaratul maut, belum lagi nak masuk alam barzakh, nak jumpa dengan mungkar dan nakir, nak ditanya man rabbuka wa man nabiyuka, nak ditanya akan adanya himpitan dalam kubur itu nanti, yang setiap orang masuk dalam mesti ada terkena himpitan dalam kubur. Inna fil qabri la daghatun law naja minhu ahadun la naja Sa'd bin Mu'adz wa laqad ihtaza li mautihi arsyur rahman. Dalam kubur ini ada himpitan yang kalau seseorang itu boleh selamat daripada himpitan itu, akan selamat seorang bernama Sa'd bin Mu'adz, karena ketika meninggal dunia arsy Allah bergegar nak sambut datangnya, yakni luar biasa hebat dia punya wafat itu. Tapi tetap ada himpitan juga dalam kubur. Himpitan itu adalah merupakan kafarah, penghapus dosa ataupun mengurangkan beban yang akan dihadapi setelah itu. Udkhulul jannata, masuklah kamu ke dalam syurga. Sudahlah dibagi tahu keselamatan untuk kamu, salam sejahtera untuk kamu, kamu tak akan ada perkara-perkara buruk menimpa kamu setelah ini. Masuklah kamu dalam syurga. Masih ruh nak keluar, tapi diberitahu, diberikan semangat untuk jangan risau. Allah, bima kuntum ta'malun, atas dasar apa yang kamu sudah lakukan selama kamu hidup. Ini ajal akan datang kepada kita semua, tapi kita tak tahu bila. Orang yang termasuk bertakwa, termasuk orang yang mendapatkan berita gembira seumpama ini, yang kita mohon. Dan banyak kalau dalam amal-amal kita ini mohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar supaya kita termasuk orang-orang yang diringankan dan diperdengarkan oleh Allah kata-kata malaikat tadi. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikatu aw ya'tiya amru rabbik kadzalika fa'ala alladziina min qablihim wa ma zalamahumullahu walakin kanu anfusahum yadhlimun. Tidak ada yang ditunggu-tunggu oleh orang kafir selain datangnya para malaikat kepada mereka, yakni datangnya malaikat kepada mereka untuk membawa hukuman, atau datangnya perintah Tuhanmu, yakni tanpa malaikat langsung terus diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala hukuman.
Demikian juga yang telah diperbuat oleh orang-orang kafir sebelum mereka, dan Allah tidak menganiaya mereka, akan tetapi merekalah yang selalu menganiaya diri sendiri. Yani Allah telah memberikan gambaran bagaimana keadaan orang kafir, bagaimana keadaan orang-orang beriman di dalam menyikapi kepada Al-Quranul Karim. Maka mereka orang-orang kafir yang degil untuk beriman kepada Al-Quran, Allah berfirman, mereka ini tak ada lagi apa yang layak kepada mereka untuk didapat kecuali hukuman dari Allah. Karena apa? Peringatan sudah, Rasul sudah, Al-Quran sudah, ancaman sudah, semuanya sudah. Macam kalau pelanggaran-pelanggaran yang dilakukan oleh orang yang drive, ya kan, rambu-rambu sudah ada, traffic light sudah ada, garis kuning, putih, apa semua lain sudah ada, kelajuan speed sudah ada, masih juga dilanggar. Apa yang berhak kepada orang seperti ini? Hukuman saja, saman, tarik laisan umpamanya. Ini akibat orang yang sudah diberi amaran tapi tidak mahu merespon amaran yang datang. Amaran dari Allah pun sama. Kalau tidak direspon, tidak ada yang layak kepada orang demikian kecuali hukuman dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila mana hukuman itu datang kepada mereka, bukanlah Allah yang zalim kepada mereka, tetapi mereka sendiri yang zalim kepada diri sendiri. Setelah diberi peringatan tidak mahu mendengar, fa asabahum sayyi'atu ma 'amilu wa haqa bihim ma kanu yastahzi'un, maka mereka ditimpa adab disebabkan kedegilan mereka, disebabkan pelanggaran mereka, dan diliputi adab selalu adab yang selalu mereka perolok-olokkan. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. Ayat yang ke-35. Dan berkatalah orang-orang musyrik, ini maksudkan adalah kaum musyrikin di Mekah pada ketika itu, jika Allah menghendaki, niscaya kami tidak akan menyembah sesuatu apapun selain Dia, baik kami maupun bapa-bapa kami, dan tidak pula kami mengharamkan sesuatu pun tanpa izinnya, tanpa izin Allah. Demikian yang diperbuat orang sebelum mereka, maka tidak ada kewajiban atas para rasul selain daripada menyampaikan amanah Allah dengan jelas. Sikap orang yang tidak menginsafi kesalahan akan menyalahkan orang lain. Orang yang tidak mahu menginsafi kesalahan diri, pasti dia akan melemparkan kesalahan kepada orang lain. Terkadang tak berfikir pun orang lain yang nak disalahkan itu siapa? Tuhan disalahkan, Allah disalahkan. Apa dia kata? Kalau Allah memang punya kuasa kehendak dan berkehendak kami tak kufur kepada Allah, kami tak akan kufur. Tapi kekufuran yang ada kepada kami, yang dianggap oleh Allah sebagai kufur, disebabkan Allah berkehendak kami kufur. Kalau bukan karena kehendak Allah kami kufur, kami tak kufur. Yang salah siapa? Allah Subhanahu wa ta'ala, Tuhan disalahkan. Apalagi cara berfikir yang sangat tidak waras bila mana menyalahkan Tuhan. Allah Subhanahu wa ta'ala mempunyai kuasa kehendak. Kehendak Allah itu berpandukan dengan ilmu Allah yang luas, yang terdahulu, yang sedang berlaku, dan yang akan datang. Dan itu tidak berlaku kepada manusia. Artinya Allah tidak dipersoal akan kehendaknya, akan tindakannya, akan tetapi manusia akan dipersoal akan tindakan dan perbuatannya. Kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala berbeza dengan kehendak manusia. Kehendak manusia adalah didahului dengan tidak berkehendak. Kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala adalah kehendak azali,
yang sudah ada bersama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang tidak diawali kehendaknya dengan